Hello? Imdi, kute ase? Moi age para apni ke rukhi ase. Moi yate adha, hoi, half an hour nishina hoi jaise moi. Ya, hoi jabo, eku nanile hoi jabo. Aya, jaga khan toh over he bhal ase ko, eman peace. Ifale chiya la aru ifale pani la awaz. Aya, etu din la spot toh bishi bhal ase. Jungle te ase, phul bi napabo, etu hoile jabo la. Rasta biya ase, etu karne phasina thakibo niki tai toh. Ki gari te ahibo nishina ase. Phul toh ko nai, phul bachai kena, aya. Ale. Aya. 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 Son toh bhangile bi kon hoile, phul toh thik ase, kon hoi. Hi. You. MD. Pahorisi na ki? Bhal ase na? Olop sorom lagise o, aji toh first date ase, upai nai. Ami bi olop jaldi ahibo na polai thakise, olop slip hoina gira la ase hoile bi biya napabi. Aro etu phul toh jungle te ase, upai nai, flower bi bhal bi pa nai, adjust kori lobi. Eku nohoi, bishi sundor ase, bishi thanks. Hoile bi, moi apni ke ekta kobo de, biya napabi de. Apni la face ki hoise? Koa nai. Aya, letra hoise hoile upai nai. Nodi te ase, pani bi nai. Ai, etu ki ase? Ai, moi tu allergic ase no. Khujili hoi ase. Khujili hoi ase etia to. Ki hoise? Hey, etu flower man sabi. Apni la hath bi eman letra ase na, chui moi ke. Aji dating kuribole nishina. Ena hoise, ama moi ke pakka gali, aya dating nishina nohoi ko. Aji to ni adjust kori lobi. Ami bi jani jani na gira bi nohoi na. Najani na slip hoina gira la ase. Na koile bi. Please. Oh, morom pra. Aji to mon ase na, apni mon good na ase. Aya. Ni bhat sa to khai nai chola. Hey, khai nai apni to. Khaise. Imti. Ha. Oh my God. Aya, nakoile apni exam kina dise this time to? Ki koa? Exam kina appear kurise? Exam to? Hoi. Bhale ase. First to pabo. Bhal ase. Exam to aman to napori kina dile bi ni pass hoi jai. Apni to kina ase exam? Biya hoise, najane kina hola ase moi bi. Hoile bi iman biya to nahola, pass hobo apni ke. Etu to kobo napare na. Bhabi ase, iman dangor kam kuribo naparile bi doctor na. Doctor to ni sure ase. To kurna manu ke bi bimar simar manu ke bi sabo na. Aya, ena asile bishi bhal ase apni la bhabona to. Ekdam napare hoise koile na, doctor napa hoise, nakura hoise koile to, eku nohoi, army officer bi kuri lobo. Upai nai. Aya, moi na class bi attend kuribole ase, moi deri hoi jai ase aro moi la ama toh keba phone kuri ase toh, apni ke rukha time para hoile bi moi eni bahana banai na buhi ase toh. Aji toh moi naparibo, moi time na bishi short ase aji toh. Ghor punchi na apni ke contact kuri dibo de. 5-10 minutes nishina boina jua jabo toh, na. Apni ke rukhi rukhi na toh 3:30 bi bajise, moi tuition 4 baji ase toh moi olai jabo lagibo ho. Thik ase toh, chalo. Jai thakibo ni tuni? Aste aste. Kon ha? Aji toh ki misa kobo ami bi. Thik thak ahi jabo hoile bi slip hoina na. Eni jasi etiya toh hat toh dhoribo dibi na at least. Na bera ja alag feeling hobo moi. Aya, hushi hobi na. Kali porsu na. Acha. Time paile ni log hobo na. Thik ase. Bye bye jabi. Thik ase, apni bye bye jabi de toh. Chalo, de. Bye bye. Bye de. Acha. Etu manu toh giri na letera hua la nai. Asol te bi real life te letera thakibo, reality te bi. Phone pa bi kina kina bi pai thakibo. Ka Kan bi eman bia ase aro. Etu khan kina doctor kuribo paribo na. Shamishi. Upor te aro upor letera ase aro. Kila doctor paribo na etu khan toh. Shamishi. Ami them toh olop dekha ase. Maiki thaka time te toh na dekhai na thakisile. Etia toh olop dekha nishina ase. Kineka bi girise ho niki. Are, aya, eko nai hola. Olop letera thaka karne tai achi laga nishina hoi ase hoile bi. Tai bi olop toh khushi pai thakibo maiki bi. Moi bi kunsa komjor ase na. Kali portion toh thik thak dressing kurina jabo. Ek bar khina pisa toh ina. Gahori ghor sapha kuri lobi de. Acha. Ami jai na dana loi lobi, ekla jai na. Dibe. Jai na sapha kuri lobi. Tulo, tulo, tulo. Tulo, tulo, tulo. Tulo, tulo, tulo. Shadi kure bi alchi ase ho. Olop ami la type toh maiki toh olop tan pra pala maiki khan toh bhal ase hoile bi aya. Aram pra pai jaise etu maiki bi. Etu pra bi sundar bi pabole bi chance thakisile. Hoi jabo na ki? Are. Apni bi na, jungle te jai na kam kuribo naparile bi, ghor te toh sapha kuribo na, olop letera ase. Ami toh eman dur pra jai na pata sata chingi na ani ase, gahori khan sai ase. Letera khan toh sai lobi. Ami jungle te jai na khori khan ki ki loi na ahibo na. Apni toh ena style kurina ena bohi thakile ami jun ki khabo? At least kam se kam ghor toh sapha kuribi na ho. Etu ki ghor, gahori la ghor eman letera ase. Moi yate 10 years yate buhi na kiman sapha kuribo? Kam nathaka ghor, etu ki ghor koi, chenda chenda, pani girile toh kuti bai ghumabole jaga bi nai. Kiman sal pra etu ghor pra tike pali kena ahi ase, ha? Ami na, apni ke aji toh hosa kobo de, etu apni ke moi khushi bi napai de. First day de apni eman letera hoina ase, ena toh kun khushi pabo? Apni laga sundar toh khabole nohoi de, futani nakuribi de. La muk toh na, bishi mitha ase de, sugar para alag mitha ase. Hey, kiman maiki ke phasai na aise ho, mohan nishina maiki khan kiman jun ke phasai na aise tumi. Oi, oi, tumi sundar ase na futani kuri ase? Sundar na khabo koa toh etu koa ase toh. Sobji bhat bi banabo najane, ami khelai etu ke. Gahori bi sabo napare, chaguli bi sabo napare. Ekta polaise na kali bi, orom na thaka. Apni toh ki bhabi ase, apni bishi sundar hobo moi aise bhabise nohoi. Apni toh na starting pra ita tak suicide kurina ahibo koa karne moi upai nathaki na aha la ase de. Suicide kurina moi ke bar bar moi ke na apni na dhamki di thaki na, moi ke blackmail kuri thaki na. Etu karne aha la ase de. Olop niche te bi sabi kita ba toh. Adai upor te sai na na berabi. Aji toh apni murile bi, jaile bi, koti jaile bi hoise de. Maaf ase, moi toh ja ase de, apni ke chhari ja ase. Apni iman tak kuri bole na, ami na. Kati dibo de moi gola. Kati dibi. Sabi ko ase. Na, alchi hoise de, moi toh ni na 10 years na, tumi ke thaki na na, ami aji toh ja ase hoise. Iman tak kurile moi kati ase de, sabi. Hoise, ami hisab te bi nai. Kati ase de, sabi ko ase de. Sabi moi kati ase de, oi.